gagawin isa ni. Go. Okay, tumbi. Pinakadako nga lambay nga nadakpat namo nga nanulumi. Lo, dako uy. Uy, kadlok. Ka, mami, gatapad. Baig lagi good. Wow, nag-date kasi. Oh, dako kayo eh. Basa. Wow, guys, pinakadako gini guys, oh. My God, dako kayong lambay, oh, tarawa. Awa. Okay. Oh my God, dako oy. Wow, dako ka. Dako ka lambay, oh. My God. Bangon ako ng lambay, isa ka buok. Oh, isa ka buok. Oh? Na, pila na ka gramos ti Jeng? Tres. Ay, 3 media. Tres media. Isa ra ka buok, dako kayo. Dako ka. Wow. Oh. Wow. Dako kay ni. Oh, sa kadak ah. So big. Ingon man ka. Kadak ah. Batan ni isda diha. Hmm? Lagi lang isda ba? Isda na rin.